Dugo svjetlo vam tuče jako visoko. Dozvolite, samo Štef, daj. Ti si sad... Nemoj me, molim. Ti sad moja punica. Na hladno, nemoj me. Mislim, ne kužim uopće kaj... Ti si, ajde, molim te, ti si moja punica. Jel? Sad bolje? A kaže vam da to nema nikakve veze. Znam u čemu se... Koliko imaš kila ti, Štef? 80. 80, pa moja punica s prtljagom ima duplo više, ne? Jel ti čuješ, sad ti je čovjek rekao da to nema nikakve veze. Daj da sednem na tebe. Ma budeš mi zgužvalo djelo, kaj bi sednem? Sedni ti onda na mene, kaj? Ma nema pa da ti... Daj, molim te, pusti. Sedni tu na haubu, kaj me gnjaviš? Evo, recimo. I sad, bolje? Nema veze, kažem vam. Ne, ali ja sam to narihtal tak da mi kratka svetla budu duga svetla, ne? Pa dobro, ali onda nemate kratka svjetla. Kok ne, maglenke su mi kratka svetla. A čemu vam služe duga svjetla? Niš, hiću gore u nebo. Jedino me frka da avion ne sleti na nas.